sad. Imam osjećaj kod da sam među vikinzima jebote, kako oni jeli, ne? A vi vidite moji prijatelji, a vi srca, sve kurac Rimljani su kurac od ovdje. I onda me jebe crno kuruze, moram ga neke izmušiti u ovom. Pašu ja njega, sada vidiš, jebaću mu majku. Visi, aha. To nisu crvi, nego tjestenina. Nije crvek, nego je tjestenina. Jebote, ovaj štapić se baš pokreće kad ja neću. Biće kino, jel da, a? Smiješ, prijatelju, kako se ja mučim, vidi. Jebem ti mater. Aj, dvije ruke. Pa mi smiješ uloviti, pa da kad smo sve polovili. Čopim trukom na kraju. Jer ti to poslikao, nemoj da se sramoti više, jebi ga, više mi ne ovo. Ja već sam potrvenio, jebote, ovo je njihov lan. Idem se držati, vidim. Veli, mala deca i vikinzi najbolje to rade ovako. Nema da omane.